Yiwen d limam, ceyyɛen-t ad icex deg yiwet n taddart, imezdaɣ-is merra d ifellaḥen. Yenna-yak yiwet n tikkelt, imeslay-asen f widak i yettabaɛen lkeffar, i yettɛanaden deg llebsa, deg lḥeṭṭa. Umbeɛd iwwi-yasen-d lḥadit-nni n Ṛṛasul, ṣalla ɛlihi wa sellama, yenna-yas akken xedmen lkeffar, ad txedmem am nuni, ad ten-tebɛem. Ɣas a lukan ad kecmen ɣ umǧux neɣ ɣ uberjuj uḥerbebbu, ad t-tebɛem. Yenna-yas lḥadit-ayi, issufeɣ-it-id Lbuxari. Taswiɛt kan inṭeq yiwen deg ifellaḥen-nni. Yenna-yas: "Anɛam a ccix, d Lbuxari ṣafi i d-issufɣen aḥerbebbu-nni?" Yenna-yas: "Xaṭi a gma-tneɣ." Yenna-yas: "Issufeɣ-it-id, lmeɛna-ines iɛawed-it-id, iḥka-t-id." Iɛedda issawel d urgaz nnaṭnin. Yenna-yas: "I uḥerbebbu-nni, amek i s-teḍra umbeɛd?" Irra-yas-d ccix-nni. Yenna-yas: "Aḥerbebbu-is lmeɛna kan, yeɛni d lḥaǧa ara ken-iḍurren, baqi ad tɛandem-tt, ad tebɛem-tt." Iɛedda issawel d wayeḍ. Nni-as: "Fehmeɣ tura." Nni-as: "Ṣafi aḥerbebbu-nni mačči n Lbuxari. Wa tila neɣ d ta? D nekk i d aḥerbebbu-nni, ma ɛawdeɣ nsiɣ da yiwen n yiḍ, susfet-d ɣ udem-iw."